non la James Hanse atum NGO kiseng la nili tum ben ka paching bar damat hai thang tawe nili tum bangke all party hills leader conference la ke isi regional political party la ke thir klong lo la ben alang tum bangke NGO madidi non governmental organization la si amen bangke kaprek amen selang tum chirning polo tidak ni tum kidotang existing amen dokok amen ki enpon ke lage thang ta kalilo lage kachong hu kam lo bang identity kachong hu dun bang amen ki bang establish tang amen kachong hu dun pen rat tum han kapamang hu je pan la so pan selang tum lo bang ke claim lo la pen la so INGO ke form ke lage James Hanse self interest kalibon komane idum thek lor lo lake bongo sena RSS tum karjab dun pensi la NGO bang pa claim toil la si claim me akam gali ta me claim der lo ku por lo lake bongo sena tum RSS tum ke toy akam sel tum claim der la si thedung karjab dun bang klon de lake kar benglong tum mas council tum ke along elected leaders tum ta arjab dun lo dake ni tum senior thank you la si halake NGO gali lo BJP bule puda ta choklo athemala so NGO ke inaugurate ang ni arni ke adak si dorsing rong hang da dolo komane elected tu man hadak sarjab dun frong lo kente di da tu mamad lo kente amase INGO member ta vedel BJP tu man sarjab dun frong lo ke karbiang long atokon ora tum ta chini lo nalia chini NGO asai bangke lahen lo kente toar bengan fan choi lagi ha dispur kilo di dami fan gali Delhi parliament arlo kilo di dami fan gali toar beng fan jo jadi toar bengan thalak lak lo tang te lage ke dam tang atu mason se plang de lake jakas toar beng rat fan pasun tuklo ASDC toar bengan sington koklo di lason nakak se minana party ta dulang NGO da dulang ke theklong sta itum toar beng sington et si ahok pet aki hang mrs paleit lo tang te APSLC hai nang ko a Delhi ta lake ni claim ko dispur long ta claim ko la rat atum long si kapahai jakong ke do nili tumbang ke rat akisung kunadma rat akimang kunadma halas nili tum ke claim pi bom lo lapen election hanga pahi bangke la ke rat jakong do la nili tum ning thelo non boy election mang ke APSLC pasi rat ka ning ke thelo ade APSLC pan ke pahai vek tu bisni assembly election mang ni tum ning long adu ye hoy lam sang le rok gadi adu ye hoy pulo tangte nili tumbang ke pulo je six schedule itung pangtang pame mite chok chelo sidum pu bom lo asila bangso six schedule ka pang duk pen ka pang duk ke claim pen hinlo adu ya hoite litum dam bom lo athema ilitum phan la non head non nili lapu meghalaya lam pen litum langdam lo tangte give and take policy ke bang pen lo give and take policy teng pen lo tangte rong krehini lada ka chedon ja lam do rong trok ang bong ke chedon et lo busi kongrat sangma la pen pupo Assam chief minister lapen Meghalaya chief minister lapang dak pon lo lasila tum bahini ka chikroy dun ka chikroy long team Karbiang Long Autonomous Council under the leadership of Tuliram Ronghang Kosonsi ke kroy dun der lo itum Karbiang Long along lephan lahen lo gadi laselang itum ke border ke chelang lipin border ka cherai polam ke lake ningje flap chotlo practically abang ke la tum ke cheklem lipin lo lasinon la non Meghalaya long non recent election ta Meghalaya sort Karbiang Long lo campaign ta bang under lo a candidate da pen arjab under lo kupi por lo athema la give and take long che don et lo give and take a teng pen pulo tang te la da ke Meghalaya territory che plang der lo Meghalaya si tum long par lo der lo la si nili tum ke APSLC tum ke che song lo la bang so give and take che don de pusin tum me theng tom really ka duk with the claim lo la pen case ta nil tum ning kan ke thom dang lo non an da jujela la ningkan ke thom ni dum pini le thot me hearing che wang nang lo ku pi por lo ma la so give and take che don dun de puni tum che song por la si Karbiang Long lo autonomous council lo CM tum bang ke pini ani thang da ning je dun hai he da the bang ke alang tum si Meghalaya chief minister la pen Himanta Biswa Sarma tum alam dono long Tuliram Ronghang ma se ka che don dun lo je la so long le ke pek bang ke la sinil tum PSLC bang lon te la bang so give and take la ke che don thek the non penta la pen ni tum power bang te la ke insect dak ji Karbiang Long la 10,334 square kilometer di kayat tek ni tum chilong tu nei bang ni tum kai te la ke claim pon ko angbong olom ni tum Tuliram Ronghang ke hai ning je chujeng bajir tame border along leken tum pek thek thip walang ning je di
sida cujeng barjir gallo nong ya kilometer faru da galle thupo nang ke bat demo Nagaland hin puno Golaghat hin puno Meghalaya hin puno Morigao Nagaon district puno dag la roha he Dwaramla he dag puno dak nai Hojai district puno itum long nang ke persai si teklong la si interaction program la pen awareness program ki bi hut discussion hun mayong alang li ningje kar biang long le kam krak ta ningje la ta ningje li lo rat pan si baili lo halas hota ama sinil tum question a raise dun lo halas along le suri si bad debt pukuna lo 11,000 do kok pukuna lo nang paklang thap pun dum arji lo ama si openly officially publicly alang li hang he det nili tum phanang hang lo chambar lo sinang hang CM chambar long official tum do he la pen kapre ka tum do la ta kiche ke be tum han ga lang li plung la ni tum han la hala display nang paklang kle ko LCD display nang paklang kle ko ama si amep nang paklang lo amep long bang lang mi hok lo di bat krak mi amep long bang ke sita ko an lo total up to posit ko di to posit mo di la kilang lang ke di to posit ke ko an lo lunte ada ke kai teng lo bala sim taro banang thak lo 10,434 square kilometer la so teng chot ko hala so teng mote dinglim ta badu jar la nesela son si rat pan ke bai achu bai ke khantap ason sai jelang tum claim asi la high interaction program alak ka poisa ka pa ik la ke public fund ka phang hulo rat alom ke le sikai si tami ka pali ni tangkang senang litum la kache sorsar kache putot asai bang senang tum claim irong son si tum teklong